Roztōmili, bōł taki czas w mojim żywobyciu, żech pisoł kupa wierszy. Roz na miesiōnc żech musioł napisać jakōnś rymowankę. I na kanale tyż te wiersze wōm rzōndzym. Niy ma żech żodyn poeta, niy poradzym to tak fajnie wyrzōndzić jako wyrecytować, ale bydym sie staroł, coby to było coroz lepsze. No i tyn wiersz, co go dzisiej rzeknym, to je wiersz ô wrześniu. Do września jeszcze mōmy kapkã czasu, ale taki wiersz mōm terazy nastympny, co go mōm przed ôczami. I to je wiersz numer 96. I pomału już z tymi wierszami bydym kōńczōł, ale jeszcze ze sztyry mi zostały. Tōż pyty, posłuchejcie tego wiersza ô wrześniu, co to wszystko w tym wrześniu sie robi. Gdosi kozoł słōnku tak wczas rano niy stować. Dziepro kole 6 cały świat posztrajchować. Tyn gdosik piyrszy listek ściepoł dołu na trowę, potym drugi, trzeci, sztworty starzikowi na głowę. Dziecka wczora wieczōr niyskoro polygały, ale za to dzisio wszystki wczas rano stowały. Bo ich tyn gdosik z legierōw na ziem pościepowoł, niyjedyn szkolnik na niego fest w tyn czas nadowoł. Ale gazda z gaździnōm go piyknie przywitali. Bo chnet jak iny przyszoł, ziymnioki wykopali, potym rzepę, a jarziny tyż z grōntu skluzili, wszystko do piwnice, do corkōw wrazili. Czym długszy bōł na świecie, tym wiyncyj malowoł. Wszystko było farbiste. Sōm tego wachowoł. Czyrwōne, złote, strzybne, sine a brōnzowe. Strōmy, jak ich szmyrnōł, były ganc jak nowe. Potym nitki po miedzach na strōmach porobiōł. Babim latym calućkōm dziedzinę ôzdobiōł. Rosa sie na nim piyknie jak strzybło świeciła. Snoci nic szumniejszego na tym świecie niy ma. Pospołu z nim prziszły aj piyrsze chłody. Już ludzie niy wlazujōm tak wartko do wody. Ponikierzi aj pod blachōm se zahajcowali. Patykami do kachloka wieczōr przikłodali. Jeszcze pōmōg gazdōm ôstatni siano skludzić. Zielinōm, kwiŏtkōm, co lyczōm, w słōnku sie ôbudzić. Jabka ze strōmu strzepoł, jagody doôbiyroł, wielkucne kosze grzibōw po lasach pozbiyroł. Na kōniec sie tyn nasz wrzesień jesieni pokłōniōł, dniu zebroł, a doł nocy. Ciepłe lato przegōniōł, jednako gazda z gaździnkōm sōm radzi jak fazole. Wszystko je poskludzane w corkach a we stodole.